Michelle ha perfettamente ragione, aspetti tanto che venga pronunciata la parola mamma poi dopo tante volte non ce la fai più, attento mamma, amore dillo ancora, mamma, mamma, bravo amore mamma, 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 mamma la prima volta veramente siamo felicissime ma poi dopo tante volte non ce la facciamo più e dobbiamo dire basta Grazie a tutti.